Maile wabau ile wabau Tumauoe E ole papa Ele malue lue Lo olo mawalunga To te sauai Maile malosi Ole itamai Maile wawau ele whaavavau E tu mauoe Ole papa Ele malue lue Lo olo mawalunga O te sauai Maile malosi Ole itamai Lo uanganga Whaamanu mawhawhetai Ole atua Ole wawau Na te o mau oe Si ia elo uleo Maalanga Elelei Elelei oe Alolo e mea uma Amoa u Sila fia E ia o umanatu Lea tua le maunga Lea tua le manu Mua pea Olo lelei Lelei mea uma Lo uanganga Whaamanu mawhawhetai Ole atua Ole wawau Na te o mau oe Si ia elo uleo Maalanga Elelei Elelei oe Hallelujah Sili oe yo wae Whapaleina oe le vinga Tilae le vinga e sitia oe le vinga Yo wae lo watua malo tupu E whai ale langi ma le lalo langi O mea uma e whai mana mai a matu le vinga Ifo ia te oe Ia whaane ene e ina Le atua le toma Le atua le alo Le atua le anganga pa ia Glory, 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 glory Hallelujah
Mamalu oe, sili sili ese oe. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Epa ia oe mamalu oe sili sili ese oe. Mai le wabau e oi le whawawau e tu mau oe. Praise God. O la ufio ma le sulu yo wae ma le malamalama yo wala. Tu mawatu ya te oe le vi inga nei o oi le whawau whamau. I tete mu ngā ruenga le ono le anga I lo vi inga. E ala ia Yesu Keriso. Le manu malo ma le au mea umo. Fai mea umo ma mea tu oe le lofi o na au. Tu mau ia te oe le vi inga. Hallelujah. Whaftai nei tae au fau. Whaftai lau wha malolonga. Whaftai lau pa e mai ma lau wha. Ma I te mai le ie mo lau whanau. Hallelujah. Mātou talo ia te oe whaftai. Tangare nei mai ta urumanga le nei asu matai sa I mātou I lau au la bea I ma lau au whaso. I watu me uma I lovi inga. I watu me uma ia te oe ta mao na o Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Ya. Ole. Whatalofa leita e o fou, ma leita e o mātango fie. Tato moe le lofa ma le anga lei o lo tato tapa au ui le langi. Ia le li. Tai foi I lana leo leonga ma lana malutianga ia te tatou au tatou iei foi lunga. Hallelujah. Le aso nafi tiutu mwhaiva mga luenga fe au moli moli o le tala le leia le atua ia o te loa ua. Whai ma mea fia fia ma mea oli oli mo oe au tā pena fo I le leita e au fou. I fuafuanga o le neiva yaso. Ni ia le atua. Manuia sa mo nei lo watu nuu. Ia le leo lo ia ifa manuianga felanu nanua I ma le mata ngofi. Hallelujah. Ia e pei ona ta wau ina il tato wola ma le soifua. Fa manuia tu le atua nei. Ta iao. Ia o le tato utusilia tato uti. Faita ua leu tato ua ma utusia Filipi. E tato uti ia Filipi. Praise God. Ele mata upu mua Filipi. Hallelujah. Lena mata I tato utalta noe. Ia Filipi. Praise God. Iwa ia son mawai atu. Ia famulu ia fo ile atua. Hallelujah. Praise God. Lena tala noa ngai amatang martusia Filipi. Male moli ngor sabali le apostolo ilo natari I. Hallelujah. Ilana whanau po inga whale nganga I to tonu o Filipi talofa mali rosa tasi kuresa talofa Hawaii manuia le alo atu ki sapati mo nei lava aso vi ia le tua. Ia talofa fo il tinai a Samoa sifu sami ia malo mo le wha malolonga mala au sua fole li la fa malolonga mo oel tina ia fa manuia tele fa time la auto talo ia talo fo I matu inatu la fa malolonga I lo tino lo wanganga o a me tupu I soifua mo tato wola a o lo wanganga o file mui lumo le li maua le maftanga va vala lata male atua talia Yesu e fai male I mawhaora tato umai o le oti. O tato te fia iai. Hallelujah. Na wana I whanau noa aona aia e fia I mea umalo wola lau tautua ma lau au nanga. Hallelujah. Fai fo istala I siau whanau, fai fo istala I au ainga.
mi ia le fia i le atua i te miu e uina tui lau tino, haleluia, ma mea umalo ia i le ma i lau tino, vi ia le atua, praise God, a o loa nganga, haleluia, whaamanuia le atua i hate oil tina maua lau tino i mai, pēna mori mau mai le hatalii, ia ai whaaftai tele i le atua e ese lau fia e whaalongolongo, ia na fionga ese lau fia e share le upo le atua, sami i au te alofa tele mo oe, ia i le angalelei o le atua nei tai au. Ia, ne wauto ia i le tusi le a Filipi, o te whaaftai i loko tua, i o umanatu uma i a te utou, e le au noalo u whaatonga ma le fia, ia u tatalo uma mo outou umalava, ia, o le anganga le o le tusi a Paulo, ia Filipi, pei foi ona ufai atu, nei tae atu e whaamanatu atu, o le ekalesia le Filipi, o le ekalesia na amata e whawhine, na ratu le apostolo, o le o tangata nei Filipi na urua itala ina le apostolo, o whawhine, e tau atu o whawhine sa, o le whawhine mai tu atira, ia na watu e whatau ie, o le whira e ale whatau e whaia na ie mo meo, ie tai, ia na tau watu la ia le ina, ia mawhai e le ngā ruenga ina vi ia le ali, praise God. Ia se le mana ia, wa ai atu le au ngā rosi o tina, e se le mana ia o le whaama ite le nganga pa ia o loto tina, ia whatu mawinga le fia, vi ia le ali, fai o mwhataita inga i lohu a inga, fai o mwhataita inga, i si au whanau lau e kalesia, haleluia, ia atia ele malo le atua mwhai mwha malo si fo istangata, haleluia to angel lotu e wha vai, i mea e whai, haleluia, wha manu i atu le atua i tina, ala whai mai nei tae au, ia le atua ia o mana onga ia o Paulo, ele au nuala na whaatonga o lana tatalo, haleluia, o au tatalo uma, mo outou uma lava, ona o lo outou mafuta whaatasi tala le lei, talu mai le urua i aso, o mai i le aso nei, ia, whalongo i tala le apostolo, mai le urua i aso, e o mai i le aso le tusi, le tusi mai Roma tusi, o lana ba ai ile e kalesia i Filipi, e a mata i le urua i aso na watu aina ma ai le tino o tangata i le fia o tangata, aleluia, e whaalongo i a fio ngā le atua. O alato ngā ruenga ia o whaatino, o le oi asile apostolo i oi Roma. Wa aile apostolo wa tini whaau popo ina ma whaatele ina lo lato fia ma lo lato ori e ngā lulue ile tala le leia le atua. Oka, fia o lato loto, vi ile li. Iai le atua le vi inga, iai le atua le whaamanu ma le whaanetanga. Ona o mea te tele ma mea whainga tā mea umalawa ua saunia. Hallelujah, praise God. Thank you, Jesus. Whaftai mo le whaatala whana nei tai ao. Whaftai fwoi mo le whaamalosi mai, vi ia le li. Ia tū mau atu le vi inga i le atua, i le nei tai ao. Mai paulo e o mai i le aso nei. Mai ono lo outou mafuta whaatasi i le tala le lei. O lona winga, ia pei o nei maftanga. Tātou te vala New Zealand, Hawaii. Le ia naitina ia wailunga. Aia, au le tātou te mafuta i le tala le leia le atua tātou fe whaamalosi ai. Awa o lo tātou malosi lea e mai a ke riso mai le atua. E ala ia ke riso Yesu le li imare whaora. Le fe soani mai a le nganga pa ia. I le whaama i te mai o le nganga pa ia i tātou i mea sinsili e ao ona tātou whaia vi ia le atua. Praise God. Ua ou mauti noa le nei mea. O ia na amata ina le ngā luenga le lei to tonu ia te outou. E wha ato aina ai. E ia e o
atu lava i le aso i Iesu Keriso. O ia na amatai tu tonu ia te i tātou ni tātou amatai nei polo kalame mo tātou fia whaatasi. O ia foi, hallelujah, le whapia mai tu spa ia, o i e wha ato atoa ina ai lava e o lava atu lava i le aso i Iesu Keriso. La le aso i Iesu Keriso. O le aso i toia fio mai e Keriso i sitia le ekalisia. Malona fio whaalua mai. Awa, hallelujah. Mi ia le atua e whau, e whaatu le malo. O le atua le malo Keriso e pule au Keriso i le lalolangi. I le toia i la se lalolangi o ni la a mawoni la au o mea whaaleanga. O le malo whaaleanga. Tatou te ola whaaleanga. Hallelujah. O le malo e mama. O le malo e au le lei mama tangofie. O le malo e le iei se tino e pe o le tino le tātou te tino e. Au a subia i tātou. Hallelujah. Na o le vi inga e la ngona i so staffa o le malo. O le malo na aluifo mai le langi fo mai yoane na uwa aia le Jerusalema fa le nganga o aluifo mai le langi. Hallelujah. Fatuina i le lalo langi le ne. Oka. Vi ia le atua. Tātou tausi ni onga le whapea mai ei le apostolo. Hallelujah. Praise God. E wha ato ina i lava e ia e o atu lava i le aso i Iesu Keriso. Oka. Vi ia le li. Ua te tau ona o manatu whapea. Ia te outo uma. Awa ua te wina outo i loto. Ina ua tātou a waifatasi ma o i le alofa tūnoa a o noa tia u ma o tu watu e wha maonia le tala le lei. Vi ia le li. A o iei le tala le lei le atua. O le tusia Filipi le tātou te ehi a seli leipien ma lo le soifua. Whaaftai whai tatalo. Ia whaaftai fo i mō teu fungala au ia ma o wharofa. Hallelujah, ma le fia i le atai au, ma le atai au, vi ia le li. Whai upo e walu. A wā o sila fia e le atua, Filipi le mata ua mua whai upo e walu. A wā o sila fia e le atua, wa o matuana unau i ate utou umalava i le alofa. Nau tai o Iesu Keriso. Sila mana i o whaupunga ma le tala le apostolo wa o alofa nau loto. Ele ngalo le ekalesia, ele ngalo utou le ainga o le atua le. Hallelujah, tutu lima le afi le atayao ma le atayao. Moli atu ilumo le atua utou, i ia le li ina iei whaamanu yanga le atua mo utou. Au mga aluenga tiutia ma whaiva. Aele ngata foilea o le whasoaina o le afionga pa ia le atua i sos tua oi. Masos tangata he te mafuta atu ia i vi ia le li. Ia i le atua le vi inga ia i le atua le whaamanu ma le whaanetanga. O lau te talo fo i le nei. Ia whaatupu te leina pea lava lo o tō walofa. Ma le iloa le lei. Atoa ma le whaatuatua uma o lau te talo. Ia whaatupu te leina pea lo o tō walofa. O le fe aulea mo le kerisiano uma ia tupu le alofa. Ma ia ori le ali. O le malulu ia le mea. Ia e malulungi usila ai. Kafe ai le isu o le tangata Samoa. Ia le atua. Mātou i Samoa nei. Ia le atua. O lau te talo fo i le nei. Ia whaatupu te leina pea lo o tou alofa. Ma le iloa le leik. Atoa ma le wha uta uma. Tuputele le alofa i loa le lei. Awane i alu le alofa muta a. O a va aia le i o le alofa ma le oa o le alofa ma le taua o le alofa. I teimi i eita ngata e whai upu mai whati ngāma i ate oe whati ngāma i ate am. A o le atua na te saunia. Hallelujah. Le mata ngō fie.
Hallelujah, praise God. O lo tātou male, o lo tātou I loa lelei, male whaauta uta uma. Tātou te iloa no whaauta uta I mea uma tātou te iai. Ina ia maua lunga le vi inga o le atua. Praise God. Hallelujah. Whaipas fulu. Ina ia masino ia te outou. Ina ia masino ia te outou mea winga ese ese. Ona avea ai leo outou ma e whaamaoni. Malele ta uleanga ina pe ao o I le aso ke riso. O lou mata o le lelei o lauwa ai ma le lelei o le o auino I tātou le afio ngā le atua. Atua o tātou nofo tatalo fo I whaatupu te le ina. Hallelujah, pea le alofa I totonu I a te I tātou talo I le atua au mai le alofa tātou te alofa atu ai. I ei tangata e o mai tilo fia I ngā luenga tātou te whaiu. A o I tātou o le whanau filifilia le atua. Hallelujah, tātou te whatino mea uma a whamai e leo upu mane ngutu. Ia a o la tātou wa mio o mea uma tātou o le ale a mio o mea tātou te whatino ina. O la ua mio e le lei e li liu wai tangata ma vi ia le atu. E manato o I tātou o tangata le anga. E au mai la tātou te whalongolongo I la tātou tau tālang whalongo I a tātou vi inga mo tātou loto I le li. Ona whaate ia leo I latou, mali liu atua I le atua, mavivi I atua I le atua. Hallelujah, praise God. Ia ina ia vea I tātou ma e whaamaoni e le tauleanga ina, ma le matauleanga ina I tātou. Hallelujah, praise God. Pea o I le aso ke riso a. Ia tutumu o tau I fua. Ia tutumu o tau I fua o lea meo tonu. Mai a Yesu Keriso. Ina ia vi ia ma whaane ene eina I le atua. Ia tutumu o tau I fua o lea meo tonu mai a Keriso. Ia o lea meo tonu o le tato. Ele aisi se maua mai e lea meo tonu. Pa wata ngata tato te maua mai e lea meo tonu na o Keriso Yesu. O ia o le amio tonu tātou te whata I tai foila ina I o tātou iai whatasi ila na amio tonu liva whalava au talofa. Ni ia le li nei tai au. I o e tātou te whata I tai mo tātou iai pei whamanuianga le atua. Hallelujah, te whafonga whaipulesu. Ia tu tumu o tau I le fua o le amio tonu mai a Keriso. Ile ia se si meta ua mio tonuina I tātou. Paul meta ua mio tonuina I tātou o le toto I Yesu Keriso. O lo tātou talia o Yesu Keriso e whaimali I ma whaola I o tātou wolanga. Hallelujah, o ia na maliu, o ia na whalava au, o ia na tongiola I lou se ma lo uleanga ma atanga sala. Ina ia tā vava I atu, ma ia vi ia, ai ma fa ina ia vi ia ai ma fa ne ina le atua ona hallelujah ona tātou va ia tu ia Keriso Yesu hallelujah tu o tu le fuore a mio tonu ma ia Keriso pei fo va tu ele mai stangata le a mio tonu e mai a Yesu Keriso e tu ai tātou le tātou wa mio tonu hallelujah ala ilona toto pa ia. Hallelujah, vi ia ma whaane ne ina I le atua. Ele ave sea le atua mai tonu o lauso I fua ma lo uolanga. Tātou te whaane ne I le atua e lea ungoa I teimi umalau. E vi ia ma whaane ne lona suafa pa ia. Toi wasuma lua le au soe. O te manao ia I loa outo o mea na o ia te au. Ua iu ina tupu atili a I tala lele. Ia le ufa matala mai lo popu ngā mawhainga tāo le apostolo a. O mea na tupu ia te ia, o le ita mai o tangata, o le whetongi o ia, o le sasa o ia. Hallelujah, o upu masoa, ma upu le mafaufau, sa whai e tangata o ona. Hallelujah, o mea na tupu ia te ia, o na alu le waa. Hallelujah, o ona whemara ngā inga toa ina a oti la na te whamatala mai. Hallelujah, I mo waa e a whatia, ele ngata I leo le telo I lato o e lama lama I so se tuli manu.
haleluia, e savali ai le apostolo e tau fai e whaaleanga le apostolo le whamai o lava i to tonu a vatu rola ia a vatu e whaamasino il teime e taitai atu ai pangota pe taitai atu ai le atali o Iesu ke riso i to tonu o le arena po le whaletele lea ia e whai e le whaamasinonga e tumu i tangata e me ofo tangata o le ofo fo i o tangata o le tala inga tangata i le tangata uoti i le tangata na whaasata uroina i le tangata na maliu i lunga o le sata uro a le tala i e Paulo e le anga o Paulo na tilo i a i le whaalinga e le anga o Paulo na ma ai ma sila Paulo a o whaeilo mai i a te ia o le alase mea la e tu ua ai, o le ase mea la e tu ua, o le mea na e tilo i. Fa mai o ane na matou feo ai, e moli maua i o ane le fa evangelia, na matou feo ai, na matou tango i le ali o le ola, na mfasoa mai i ate i matou. Haleluia, na momoe faatasi, a ai faatasi, haleluia, le moli maua i o ane i le matautia o le atua. A leu whapea mai Paulo, o mea na o ia te au, ua tupu tele i le tale, o a mea na o i le apostol, o le sauanga ma le ita o tangata. Ma mea na o lato whaia i le apostol, na o lato tau whaia fasioti le apostol. E munia ena oti le apostolo, a so se taimie ame ai o ia i luma, haleluia, o le maota, haleluia o le maota whaamasino. E matu atu mutumu i tangata e mata ma whaalongolongo i lan tautara. E le popole, e le fefe, e le aise mea e tinei ai, lona fia i a Iesu Keriso. O lona ola atoa. Haleluia, fai mailana upu i tusia kalatia, e le o toi ola a o Keriso ua ola i to tonu i atea. Haleluia, le ainga o le atua, o a meo o ia te i tātou tonu o mea o tutupu i atea. Haleluia, o a mai o tātou tino, o a mea uma i tutupu i atea i tātou o le faa. Haleluia, o ia ili faa malo longa le ali, praise God. Haleluia, aia tangata o lou fia i le ali. O mea nao o ia te ua tupu tele a ile tala lele, tele ilo o ena e tala, ina tala lele ia Keriso, ilo soifua au ona ma lo soifua. Haleluia. Maua se mori mau mata ngō fie mai ia te oe. E mori mawina ai le matautia ma le sili ese. Olo tato wale ile Keriso manu ma loho i sosta. Ia leli. Whai pesu tolu. O lea ua whaalia ai lo unoa noa tanga. Ona o Keriso ile fale uma o le au leo leo. A toa maisi mea uma. Ia le ufa mai o mena le ufa adia i o no tanga. E apatua o e taita i atua e sai atua. O te talia i luma i whaamasino. Haleluia. E pa wala o tali o Keriso. O le mata upu i le sataulu. O le valea le ie o i le malaia. A o le mana o le atua. Wa ia tautala o le mana o le atua e ofo tangata il momolinga o le whiau. Ai langa o le nganga pa ia lana te musu poiali. Na te wha upenga ina le apostolo. E mo moli le whiau o le tala lele. O le mata upu i le sataulu. O le valea le ie o i le malaia. A o le mana na waia te oe. A o le mana o le atu. A o tu tonu o le whale te wha alonga ma le whai pure su tonu. O le ua whali ai o noa tanga. E alu ama noa tanga. E watu sai atu ale apostolo. Tu ma le handcuff. A la e whaamasino. Hallelujah. I le whale uma o le au leo. A toa maisi mea uma. Whale o le au leo le si o mia e leo to tonu o le arena lea. A lea e whaamasino ina. E o fo i pe haru fo i le whale. Hallelujah. Le potu e loka ai po fe e va ai e leo e va ai e tangata tau. I le matautia o lea tangata. E le fefe. Ele aise popole aise a waiate ia le atu waiate i tatou le nganga pa ia
e wha malosi a te tātou le nganga pa ia na ia te oi taimi e wha malosi a i tātou sāwaringa e wha malosi a i le taua o tātou ia a o penga o tātou nei taua e le wha le tino e wha le nganga mal whai upu le sulfa o le toa tele fo i o le auso i le ali o loo matua wha atua ona o loo noa noa tanga wa tili ai ona la tau wha malosi e tau tatala i le upu mane le mata. Le ai mase popole. A ua a vea tūlanga o Paulo marasai atu o Paulo. Ua tutu malosi mai ai i la tau. Hallelujah. Oe ua la tau iloa keriso. Oe ua talia keriso ua tutu mane malosi. Hallelujah, ta la i malosi o la tua oi. Ai mai se to tonu ole ai male malo Roma. Ua matua fa malosi e le tusi na tusi mai Roma. Tusi ia Filipi. Ina ia fa loto tele ina i la to. Ia taimi o popo nga ma taimi o whainga tai. Fa pe tato taimi o tato ia. O tato ia i taimi o fi ta ma whainga ta. Oka ni tala tangata. Oka ni upua tangata. E o pele fai mai atu, ai lai fai lista ngata te whaalongo atu, e sele, pia mania nia lo tino, pite la ngona i o tino, hallelujah, leango le tū ma leanga sa mo, le tū e whaalo alu, ai whaalongo i tala ista ngata, e fai ista ngata, e sele le ma fau, hallelujah, tu e whaalongo le fai upule asu, fai wantatu polo kalame, o le toa telefo i o le auso, o i le alii, o loo matua whātua tua ona o loo nono ta wā kupuro lātou whātua tua. Tupuro lātou ori o tupuro lātou fia e ui. Hallelujah ona o lo poloka le tala inga mā lo whātu i a Paulo pe a batu i luma. Hallelujah o i luma o whāmasino. Aia wā tini e ino lātou loto te tele manatuane o le mea fo i leo o ia te i tātou. Ai tātou te whaafetai. Tātou te whaaftai, ave o tātou wola e ao ngā, o se tala inga o tātou whaia mo ke riso Yesu le li o leola. Vi ia lea tō wātili ai, ona la tō whaamalosi e tau tala, mai wātili ni whaamalosi. Sā vai tau tala, sā leini upu ia te ila tō au vai i a Paulo mona sai se tenga. O le taimi le o le tele, o le upu tele, le tala tele le whaonga ina e lea tua, le palasi mai o le mana o lea tua, ona le taimi o pua ngā ma whainga tā. O a mai oi. O a mai tātou. O le whiaulea le atua nei tai au. Whaal malo sia i oi le amatanga o le nei vai aso. O mea tutupu i ate oi. O ata la e whai ate oi. Ala e vi i alo loto i le atua. Tupu tele a i le tala le leia le atua. Le tangata fo isa tātou ula i ai. Le tangata fo isa tātou whai upu i ai. Haeba aiso le ese le malosi i le atua. Ia whaamanuia le atua. Wā tala e whai mai e tangata. Whai mai Paulo ua tupu tele ai le tala le leia le atua. Ia te ilato o au na ina ua lato wa ai o noa tanga. Mala utau tala i luma o whaamasino. Hallelujah, ma luma o kaisara. O te le popole i se mea. Te anga olo i ai le atua. O ia o le atua na whai loa mai a tea o le whaalinga i le ala. O te sau e mo moli lana tala lele. E mai se lo mana onga o te fia o i Roma. Pe a fina ngalo i ai le atua. Lea o fina ngalo le atua e o Paulo i Roma. Lea o tusi mai ai e Paulo i a wha malosi le e kale sia i Filipi. Hallelujah, a toa fo i ma se vaenga o na noa tanga. Se vaenga o lona polonga i tono o le whale pui. Na te wha ai loa mai wāti li tupu ai le tala lele. Te lola o le tau mai a te oi. A lea e whetai ai o e matinga. E le mawhaina ma tala atu le tala le ma whai loa atu sole. Ua le fefe tangata. Ua le popole tangata i se oti. Aisea, ua mea fua le oti a te ilatou. Ua whai ma mea sua malie. Hallelujah. Ua whai ma latou mea ta alo le oti. Aisea, ona o le whaamalosi mai o le anganga pa ia. E maise le tala noa o le tasi o le aufai ngā luenga ma le awus o pa ia. Ia whaamanuia atu le atua i le nei tae au. Ia le manuia o le atua i le ainga o le whatotua i le nei tae au.
ia fo ile vi inga ile tua o atala ma upo e ftai ai ma oe le alalo e fasanga atu e ne yaso le awa e fonga ma u whaalongolongo o mea na o ia te a ua tupu tele ai le tala lelei. Manuia le ainga o le whaatotua le whaatasi mai o le anganga pa ia ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Taras furlua awina tu tatou po kalampe ata ite atu soifua mo tatou wola. Hallelujah. Ai mai no e mamao le ala. Ona o Yesu. Amen.